Araç 1517 Atego. Sıcaklık termostat göstergesi tuşu çalışmıyor. Şimdi bunu yapacağız. Uzun basınca çalışıyor. Şuradan sökmeye başla, üst taraftan. Önce bu üst tarafı çıkartıyoruz. Buradaki cıvataları söküyoruz. Evet arkadaşlar, bu üst taraftaki cıvataları söktük. Bunları sökmeniz yeterli. Aşağı doğru çekince çıkıyor otomatikman orası. Şu an göstergeye daha yeni ulaşmış olduk. Bu göstergeyi çıkartmamız için şu altta 2 tane cıvata var. Bir orada, bir de şu diğer tarafında var aynı şekil. Bu köşede. Bunları söktük mü? Sökmeye geçelim. Evet arkadaşlar, bu alttaki 2 vidayı söktük. Şimdi şu yukarıdaki vidaları da sökmemiz gerekiyor. Bir tanesi orada takılı. 5 tane daha vida var bunun etrafında. Şu şekilde. Bunları da söktük mü çıkıyor. Çıkardı o civatayı. Evet, ekranımız çıktı. Evet, ekranımızı aldık. Arkasındaki kabloları çıkartıyoruz. Bu şekilde çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arka tarafı sökmemiz için şu ortada bir tane vida vardı, şurada. Bunu çıkarttık, ondan sonra kenardaki tırnaklardan kurtarıyoruz arka tarafı. Etrafından bu şekilde çıkıyor. Bu şekilde tırnaklardan kurtararak arka tarafı çıkartmış oluyoruz. Biz sıcaklık termostat gösterge şeyi, yani bastığımız tuş bozuktu. Ona bakmaya çalışacağız. Acaba buradan ulaşabilir miyiz? Şuradaki tuşlar. Şurada basılan tuş. Bu şekilde ekranı söktük, çıkarttık. Arkadaki kabloları bağladık. Şu an bakıyoruz arızaya. Evet arkadaşlar, arızayı tespit ettik. Bu sıcaklık termostat göstergesi tuşunun ön tarafını çevir. Diğer tarafı. Şu yani ikinci tuşun galiba dokunmatiği ölmüş. Diğer tuşlar sağlam. Bunun arka tarafı silinmiş. Az daha netlesin. Yani başka bir şeyle bastık mı çalışıyor şu an. Hızlı bir şekilde. Ama onunla almıyor. Onun arka tarafının dokunmatiği silinmiş. Bununki de biraz silinmiş ama ortadaki sağlam. Bunun değişmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde trip metrenin bu plastik dokunmatik veya manyetik bir şeyler var şu uçlarında. Şu uçlarında. Buradaki şeye dokunan yerler. Bu ikinci bizim sıcaklık termometre gösteren, yani motorun sıcaklığını gösteren biraz aşınma yapmış. Almıyor bu şekilde ama diğerleriyle denediğimizde çalışıyor yani. Ya onun ucuna ya bir mıknatıs tozu gibi bir şey yapıştıracağız ya da dokunmatik bir şey yapıştırırsak belki alır ya da yenisini sipariş vereceğiz. O şekilde takıp bitireceğiz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir tane ufak mıknatıs ayarladık tuş için. Tuşun arkası hafiften silinmişti. Manyetik toz var. Silikonumuza yapıştırıyoruz mıknatısı. Bu şekilde. Ekranı açmadın ki. Ekranı aç. Tuş çalışacak mı diye deneyeceğiz.
Çalışıyor bu şekilde. Amacımız bununla. Bu şekilde mıknatısı yaptığımızda çalışıyor. Yani bu plastik şeyin, yani tuşların arkasında manyetik toz var. Bu şekilde arkasına mıknatıs yapıştıracağız silikonla. Böyle deneyeceğiz. Böyle bu şekilde çalışıyor. Bu zaten şu da çok pahalı bir şey değil. Alabilirsiniz. Çıkmacılarda, yedekçilerde vardır. Bu şekilde arızayı gidermeye çalıştık. Evet arkadaşlar, bu hararet tuşlarının arkasına, bu tuşun arkasına küçük bir mıknatıs yapıştırdık. 502 ile. Netlesin. Netlemedi daha. Tut öyle. Heh, şimdi oldu. Bu şekilde 502 ile mıknatıs yapıştırdık. Mıknatıslıymış ora. Yani Demir olsa da olur. demir olsa da olur. Mıknatıs tozlu şey yapmışlar o tuşları. Bu şekilde koyduk mu alt taraftan iyi şey yap. Bu şekilde çalışıyor. Şimdi yapacağız. Orada ayrı da satılan şey satılıyor. Alabilirsiniz. Tabii. Başladım. Takması da bu şekilde arkadaşlar. Kabloları sökün. Az önce biz takmıştık. Kablolar arkasından çıkartın. Bunu buraya oturtturuyoruz. Bunu da bunun üstüne oturtturuyoruz. Bu şekilde. Videonun ilk başlarından bakarak şey yaparsanız geri takarsınız. Zaten kolay bir şekilde.